Ng'atutik nebo Bomet kong'asis noton ko Richard Yegon nekakomuch komong'e ak kokirinda en kimnatet yautiet nekokimuch kibeten neran agenge noton ko kipsomaniat sobet en komosta noton nebo Chemaner nemiten en kot neking'oten ng'atutik nebo Bomet East en county nebo Bomet. Kosibkei ak Richard Yegon kokamwa kole komanyolunot kibeten sobet neranianda noton kobaten konyolu kenam ak kikoito en eunekab police asikobit keipchi kokwoutik biik alak tugul anan keipchi inendet kokwoutik chebo ng'atutik. Kokimwoitoen neranianda noton kele koimuch kotinygei ak chorset en komosatan bo Chemaner. Akot kounoton kakomuch Richard Yegon kotorchi siet ofisayat agenge nemwaat kele boisie en serikali ako tinye chomchinet kobois koibot karik en kamwa kole kotinygei inendet ak kanyalilet koboto baretab neranianda noton. En pichainik chetesetai koyoptogei en oretab muswoknotetab kasari koboru kanyalilet nekobun neranianda notok nekokakimuch kerat eunekyik ak kebir inendet ak simbokit ole ityo komwoe logoiwek kole en kongiwongei kanyalilet nekokikochi inendet kokokimuch kibeten sobet. Amache amwa ale korong, kokata akase kele komi chi nekokibar raia, public, lakini mshangao nekosich raini ak evidence chemiten ko chito nebo serikali nekoyoe kasit noton. Ako amache amwa ale bo orogenet kotakai. Amun amache amwa ale ma tugun chenyolu koyai chi netam kimugulmet age tugul. Kerat chito, ingen mashinit non, kimnyororit non kichuten karishek en Nairobi rei. Kinuanen injinit en karit en garage. Korat chito kou amache teta nekiyenye. Amache amwa ale, I'm condemning this with the strongest term possible. Amun chito nekoyoe kou noniton kakas kele bo serikali, ko kamache amwochi alechi the law enforcers ana biik chenomegei ak ng'alekab ng'atutik, kimoche keipchi hatua chichoton ak keker kele kakiib hatua kali nekolkol kabisa amun okot yon kakidisciplinen chito ndo kachor kiy, ako kwakas kochor ngokiet kityo, ngele kachor, why don't you hand over to the authorities? This is a small issue nekomoche amwa ale mabar chi kijanandani. Mobir chi. Koib kityo ngokiet ne angen ale kobo mara ko 1000, 2000. Ko komoche amwa ale this is unbelievable. Kotor kobete chito maisha, ak koborto bundukit nekokoinde suet kole kele matkonyo chi konyo kotoret kijanandani. So ingen ile biik en resop komakonye chito netinye akot ndo Nairobi. Chito netinye bundukit ko makonye biik korikyi.